Belakangan ini, kisah penyelamatan seekor anjing liar di Bali viral di media sosial. Seekor anjing terluka ditemukan di pinggir jalan oleh seorang wisatawan asing yang sedang berlibur. Dengan penuh kasih, wisatawan tersebut membawa anjing itu ke klinik hewan, membiayai pengobatan, dan akhirnya mengadopsinya. Aksi mulia ini menuai pujian netizen Indonesia. Banyak yang terinspirasi untuk lebih peduli pada hewan terlantar. Kisah igis mermaal kat. Yuwak kebejin shelter to farming bermes.